Birinci halqara konferentsiya Rusiye Federatsiyası Prezidenti ögünde Qırım Cumhuriyetiniñ Daimiy Vekilâthanesi ve Devlet milletlerara komiteti ile teşkil etildi. O, vatandaşlarımıznıñ federal programması çerçivesinde keçirile. Tedbirniñ maqsadı, çetel qırımtatar diasporalar tarihiy vatan, Qırım etrafında birleşüv tendentsiyasına qol tutmaq, em de yarımadanıñ qırımtatar cemaat birleşmeleri ve çetel diasporalarınıñ işbirligi formatını belgilemek, bu medeniy subet ve gumanitar leyhalarnı beraberlikte ömürge keçirilüv sualleri boyunca işbirlik. Qırım Nazirler Şurası reisiniñ muavini, Rusiye prezidenti ögünde Qırım Cumhuriyetiniñ daimiy temsilcisi Georgiy Muradov Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ selâmlavını oqudı. Межнациональное согласие является одним из приоритетных направлений внутренней политики нашего государства. Право крымских татар надежно защищено. Представители крымско-татарского народа возвращаются на полуостров. Крымско-татарская общественность принимает активное участие в общественной и политической жизни республики, вносит посильный вклад в укрепление межнационального единства и согласия. Türkiyedeki qırımtatar diasporasınıñ vekilleri Qırımda yaşağan vatandaşlar ile işbirlik tizmege niyet etkenlerini tarif etti. Olar yañı Qırım qurulayatqanı diqqat ile közeteler ve çeşit yönelişlerde işbirlikke çalışmağa azırlar. Her engele karşı mutlaka bir yol bulunur. Kırım'a uygulanan ambargolar da bu açıdan bizleri korkutmuyor. Ancak bu lüzumsuz ve hiçbir işlevi olmayan ambargoların bir an önce kaldırılması için gerekli mücadeleyi verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Sayın Başkanımız Ünver Sel'in talimatıyla gerek Türk hükümeti ile gerekse diasporanın yaşadığı diğer ülkelerdeki dostlarımızla ambargoların kaldırılması konusunda yoğun bir çalışma içindeyiz. Bu konuda önemli bir ilerleme sağladık. Daha büyük adımların yakında atıldığını göreceksiniz. Öz çıqışı ketişatında Türkiye Cumhuriyeti Qırımtatar medeniy birleşmeleri Federatsiyasınıñ reisi Ünver Sel bildirdi ki, Ukraina akimiyeti 2014 sene mart ayında keçirilgen Qırımnıñ devlet statusı aqta referendumnı tanımağanı doğru degil. Yarımada sakinleri özleriniñ yolunı özleri seçmek kerekler. Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ Qırımdan sürgün etilgen halqlarnıñ reabilitatsiya aqta emirini tarihiy vesiqa dep adladı. Tamam bu vesiqa bu halqlarnıñ kelecegini aydınlata. Biz Qırım'ın, Qırım Tatarlarının vatanı olan Kırım'da, Kırım Rusiye olduktan sonra, özellikle son 3,5 yıl içerisinde Kırım Tatarlarına yönelik oldukça iyi gelişmeler olduğuna tanık oluyoruz. Bizler bekliyoruz sürgünde yaşayan halkımızın Kırım'a gelmesi, bir de diasporayla son yıllarda geliş gidişlerde bir takım sıkıntılar yaşanmakta. Bu ambargodan kaynaklı sıkıntılar. Tabii ki Türkiye'de anlatıyoruz. Yani Türkiye bu ambargolara katılmasın. Kırım'la Türkiye'nin bağları kopmasın. Aqrusiye Cumhuriyetiniñ müftisi Abu Bekir Şabanoviç Qırım Rusiye ile birleşken soñ birinciler sırasında yarımadanı ziyaret etti. Ayta ki, olar kelecekte cumhuriyetler ve diasporalar arasında faal işbirlikni devam etmege niyet eteler. Время требует от нас более активной деятельности по всем направлениям. В первую очередь, конечно, это просвещение и подготовке кадров, дальше о программах подготовки этих кадров, о литературе религиозной. То, что соответствует вот, укреплению знаний, расширению знаний, углублению их по религии, по истории и культуре крымских татар. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov qayd etti ki, bu yañı Qırımnıñ yaşayışında birinci konferentsiyadır. Bu konferentsiya köstere, Qırım Rusiye Federatsiyasına muvafaqiyet ile integratsiya ete. Fikirde, tilde, işte birlik dep aytamız. Men añlayım, epimiz bir tüşünmeymiz, amma tüşünip, tüşünip, tüşünip bir hulâsağa kelgende, keliñ işte bu işni yapayıq dep. Bu fikir umumen fikir olsun. Bir fikirni amelge keçirmek içün bu böyle bir işlerni yapmaya kerek, böyle areketlerni yapmağa kerek. Öyle olsa yahşı olur edi. Böyle bir işançım bar. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler boyunca şura azası, İnkişaf cemiyet teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov böyle tedbirlerniñ müimligini qayd etti. Olar yarımadaki vaziyetni açıq-aydın köstereler. Bugün Rusiye qırımtatar halqınıñ inkişafına tolu şekilde maddiy yardım köstere. Мы сейчас живем в таком государстве, которое именно помогает крымскотатарскому народу. Это, можно сказать, и строительство мечети, и строительство разных центров. Мы даже не успеваем эти средства, будем говорить, осваивать. Поэтому вот это именно такая встреча, именно духовная встреча, она, думаю, поможет крымским татарам, которые живут в Турции, и крымским татарам, которые живут в Крыму, более тесным связям. Halqara konferentsiya neticeleri boyunca iştirakçiler muracaat qabul ettiler. Сегодня конференция приняла решение быть постоянно действующей площадкой, то есть мы уже можем в ближайшее время ожидать работы некого органа, который будет готовить более широкий формат, потому что вот сегодня в процессе работы поступали мнения, и они озвучивались о том, что необходимо привлекать и представителей диаспор, вплоть до тех, которые проживают в Украине. И, конечно же, двери конференции открыты. Чем будет шире формат участников, тем больше эффективности ее работы. Devlet milletlerara komiteti Ukrainada yaşağan qırımtatarlarnı nevbetteki halqara konferentsiyağa davet etmege istey. Zaur Smirnovnıñ sözlerine köre, Ukrainada yaşağan qırımtatarlar diasporası ğayet fena alda buluna. Yazıq ki, olar bu aqta aytmağa olmaylar, çünki akimiyet tarafından ücüm etileler. Amma menim fikirime köre, biz mıtlaqa olarnı nevbetteki konferentsiyamızğa davet etip, olarnıñ tüşüncelerini köz ögümizge almalımız, dep bildirdi Milletlerara komitetiniñ yolbaşçısı. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, Millet içün.